ken ti awis na agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May kapat a Domingo ti Kwaresma, Domingo ti Rag-o, gapo itinaindaklan nga ayat ti Dios nga Ama, naikapya ti Anak. Amin nga anak, agsublida iti balay ti Ama, siraragsak ken siraraguda, gapo iti dati nga panagkapya, gapo iti dati nga panagsubli iti sidong ti Ama. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nagabalin amin, ken kadagayo kakabsat, tasyak nagabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kadagayo kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kam amin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumanarag tayo. O Diyos, babaan kan Kristo asaom, nakakaskas daaw ti panangaramid mo ang maikapya ti tao ken ka. Ipaay mo ka di ta amin na Kristiyano, iti naragsak ken naregtang ayat ken ti pamati, aggagarda amang rambak iti piyesta ti papatay ken panagungar ti Apo, apuon ti kapya. Dawati mi daytoy gapo ken Jesucristo anak mo ket Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Josue. Kinuna ti Apo ken ni Josue, ita nga aldaw, inikat ko kada kayo ti pakakitaan, ti panakaibabaen nyo akas tagabo ijay Egipto. Bayat ti panagkampo dagiti Israelita, ijay Gilgal, iti tanap ti Jericho. Nagpaskwada iti rabii, ti may kasangapulo ket upat nga aldaw ti bulan. Iti sumuno nga aldaw, nanganda iti taraon naapit ijay Kanaan. Inuruban ken tinapay nga awan lebadora na. Kalpasan na, nagsardengen a nagtinag ti mana. Awanen ti mana a kanenda, ket manipod iti dayta atawen, ti apit ti Kanaan ti paggapuan ti kanenda. Ti sao ti Apo. Agyaman.
Padasin nyo ti kinaimbag ti Apo. Padasin niyo, ikinaimbag ti Apo. Iti amin na tiyempo, agyamanak iti Apo. Jak to agsardeng ang mga daydayaw kenkwana. Idaydayaw kung tuga po ti naramid na. Amin ang mga dadadanes, dumungeg ken agragsak kuma. Padasin niyo, ikinaimbag ti Apo. Danggayan dak ang mga tanok iti Apo. Wen, agmay-maysa tayo ang mga daydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak. Pinukaw na dagiti amin na pagbukmak. Kumita kenkwana dagiti may dadadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto ang mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Padasin niyo, ikinaimbag ti Apo. Ti may basa na adaw ti may kadwa a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. May saa baro a parswa di siya sino man a mainaig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan na banag. Dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy. Isu tinangikapya kada kami ken kuana, babaen ken Kristo. Ented na kada kami ti trabaho aming kapya kadagiti tattao ken kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Dios iti amin na tao, babaen ken Kristo. Saan nga imbilang ti Dios dagiti basol da amay busor kadakwada. Ket intalek na kada kami ti mensahe no kasatno ti panakikapya na kadakwada. Ngarod, adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Kasla ti Dios a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinaga ni Kristo, yunay-unay mi a makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo. Ngem gapo kada tayo, nairaman kadagiti basol tayo, tapno iti panakipagmaymaysa tayo ken kuana, mairanod tayo iti kinalinteg ti Dios. Ti sao ti Apo. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madayday. Apulok tamtoy panunot ko, ipaay mo kad bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, nga agtungpal nakem mo, sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan og tinahagan mo, maitantan og tinahagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Itinaminsan adung agsingsingir iti buis ken managbasol ti masideg ken Jesus, tapno agdengeg da ken kuana. Nagtatanabutob dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg, taawaten daytoy a tao dagiti managbasol ket kasango na paida amangan kinunkunada. Iti kasta, insarita ni Jesus kadakwada, daytoy apangarig. Ada dua nga anak ti maysa a tao, kinunati inaudi iti amana, Ama,
itadmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti kukwana, kadagiti duang anak na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, inlako ti inaudi nga anak ti bingay na, ket innala na ti naglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay binusbus na amin na kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Iti nagastunan amin a kwartana, dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga, ket pulos nga awan nabatin ken kuana. Iti kasta na pan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon ken kuana iti away tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat nakumatimangan iti binugbog akanen dagiti baboy ngem awan nang ted ken kuana. Idi makapanunot metlaeng kinunana agsubsubraan ti kanen dagiti amin amang mangged ijay balay ni amak, kadaddaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak ket diditoy kadag subliak ken ama. Ama kunakto nagbasulak iti Dios kastamet ken ka. Jak may karin amaawagan nga anak mo. Ibilang nagkadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimmanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balayda, idi makita ni amana natignay ti puso ti ama ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan, ama kinuna ti anak, nagbasulak iti Dios kastamet ken ka. Jak may karin amaawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama ti adipen na darasen yo kinunana. Alaan nyo ti kasayaatan na bado ket ikawas yo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo, in kayalaan tinapalukmeg abaka ket partyan nyo, agrambak tayo, tanatay daytoy nga anak ko, ngem nagungar, napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Iti kasta nang rugin tiramrambak. Adda idi ti inauna nga anak, ijay taltalon. Idi agawid ket makasideg iti balay, nanggegna ti tuktukar ken salasala. Inayaban na ti maysa kadagiti adipen ket sinaludsod na, anya ti mararamid. Nagsublen ti kabsat mo, insungbat ti adipen. Ket pinaparti ni tatang mo, ti kalukmega na baka. Ket napasangpet na, as sisasalunat, ken sikakaradkad. Kas taunay ti pungtot ti inauna akabsat ket di nakayat ti sumbrek iti balay iti kasta rimwar ni amana anangay ayo ken kuana a sumbrek kitaem kinuna ti inauna kas laaklamay sa nga adipen a nagserserbi ken kangag nanayon pulos ajak nagsuksukir kadagiti bilbilin mo no pay kasta di naklainikan oray may sala kumaakalding pakipagragragsak ko kadagiti gagayem ko. Ngam daytoy nga anak mo binusbos na amin nakukwam kadagiti dakes a babae. Ita ta nagsublin impartyam iti kalukmegan a baka. Anak ko insungbat ti ama kanayon nga daka iti arpad ko. Kukwam amin ako kwak ngem masapol nga grambag ken nagragsak tayo tanatay ti kabsat mo ngem nagungar napukaw ngem nasapulan metlaeng. Ti Ebanghelyo ti Apo. Yamunon na filyo datang nga pangarig gasem ta anak mo nga lilibeg agawid ipartyam natin na palukmeg abaka nagawid di anak mo ngiti allowance ngayon pawpawit mo inususar na ti aglalaok drop amin nga subject na sa pala nang isang pet iti dua nga masikog nga nubya na ipartyam ti baka kasyan na kami grabe no kita nagtalaw
gasem, nagtalaw. Nala na pa'y titawid. No, tawid ti sarita mo na kaya mo nga natayon. Tay tawid ko nga apay ibilang mo nga nataya kon kano tawid ka itad ti pinmusayan. Yung bilang na nga natayon ti amana dinawa na tatawid na napan na binusbos. Ti kwarta na idi mabisinan ta na ibusen. Ay kaagawid ako pipiapay talagi mangmangged ja balay ni amak. Mabsog da gawid ako wala ibilang na kon biro kanan ti anayas kan taray ti bituka so nga nagsubli ngam ni hindi nagawid alaan nyo tibado ang kapintasan kawasan nyo singsingan nyo sapatusan nyo talo ti kultura dagiti Hudyo talo nga banag nga na itanok kan na isubli singsing sapatos kawas dignidad tanok dayaw nga na isubli di anak kakarwanan. Alaan nyo, dyan napalok mag-abaka. Partyan nyo, dyan napalok mag-abaka. Ay, ponsyon. Nya nga ilum kun sakit tinakum tay anak nga inauna. Ore kalding lakoma. Ay, nagsingsingpet na sakit mo lagayam tinakum na. Sila mo ladatan nya road man nakimisa ka nga taga-kalawaan. Tay karobam nga hanga makimkimisa. Dinatay kayo na isumot ti dagos nga simra langit sika standby ka pelad ta purgatorio ay nga sakit tinakom mo nakimkimisa nga pinarbangon na purgatorio ak datoy ki dihang nga nakimkimisa nga karubak na panjilangit ay nga matan kita amot no self righteous tayo nga talaga dua nga naiwawa nga anak da pagkamtudan da nga dua kung ti awag da ditoy ket prodigal son the parable of the prodigal son kunada ti pangarig may papan iti na iwawa nga anak ng actually duada ka di uri niya may saa sila nasingsing puta nagbati ng may sa mo ilagayam madi mo ilatiri na nata nagbirok ti kalding piman singsing pagkagbirok ka mo ilagayam ti reward kaasyak nga nagsirsirbing nga maniriwidwid libre ko matitaiting ko anyamot datan kung di na dumagawagan na datoy di kano amati na iwawa, ulaw, apay nga nagparti baka, ka nagsubli da jay, duldog nga anak-anak, kunada nyamet. Ngam daytoy tiladawan kadi, ti Diyos nga ama, ngaglaplapusanan ti ayat na, agragsak, so nga ragsak, so nga rose pink, ragsak. Ure pa da jay, third Sunday of Advent, rose pink. Siyaan nga violet, ag rose pink, ragsak. Mamakawan ti Diyos nga ama tayo no magkikapyatay nga anak iti ama tayo nga Diyos nga ama tayo ragsak ti patauden na sa dilangit tadi untuk ibaga nga pink ti butos ko pink ti butok kunana jay Tagalog niya ang boto ko ay pink kunana mo niya pink amet ngam daytoy ditoy simbaan iti maikapat nga Domingo ti Kwaresma pink ragsak rejoice. The meaning na ti pink, rejoice. Be, daytan. Di may sa, di umuna nga may basa, aka nagragsa data nagapit da, nanganda, nagpunsyon da, apit ti daga ti kanaan. At dan naapit da, nangandan, awanan ti idodool, ti apo kadakwada, nagragsa da nga naglalanglang. Lamula ti panagraragsak tayo, iti lamisaan, ti apo, ni Apo Isus inkapya na tayo ti Diyos nga ama tayo kastamot ti tema naman di may kadwa nga may basan naikapya tayo nagloryaanen babaan itinagan na pus naikapya tayo iso nga ragsak iso nga may kapaten nga Domingo agsubli tayo iti Apo agsubli tayo iti Ama agbabawi tayo ti basbasol tayo agkumpisar tayo magkikapya tayo kadagitan tayo nga kasasao santay nga napukaw santay nga naiwawa adda Dios nga managayat ken manangaasi kada tayo pagamamirisan tayo man dagiti pito nga ladawan ti naiwawa napukaw mapukpukaw agpukpukaw loser anya ti loser tapno iti kasta maamiris tayo nga datayo nga loser adda Dios nga ama nga mangururay kada tumaray pay nga sumabat
Tin maray nakita na pinadpadaanan na ti Diyos nga padpadaanan or orayan na to maray pay nga sumabat ipartyan na tayo pay ponsyon toktokar ken salsala or ngar-ngar to dagiti daduma ngem ti Diyos tayo kasta ti ayat na ponsyonan na tayo no agsubli tayo ken kuana makonsensya kayo kumanda kayo nga di pay nagsubli mabuting nga agkumpisar mabuting nga agbabawi di na maaklon ti basbasol na makonsensya kayo kumanta agsubli kayo. 7 nga sinyal dagiti madinalat takayat ti agsubli loser na pukaw nalabit kasasaad tayo dita umuna napno ti puso na iti kinaameng ama mudto yan jay tawid ko gasem da jay kasjayan apaya nya tinamkotam ti panagbiag mon nagbalintay nga ameng, nagbalintay nga gamrod, antukab, Ilocano, nakarkaro pa iti nagdagsing nga termino, sarimulyo, ano ba? Sarimulyo, antukab, bukatot, kukwak. Titigalad ken sakit dagiti sugador, dagiti nahilig iti sabong, online sabong, waiting, magitong-it, makibinggo, kita nyo amin tiro pada agawag, agawag datakwartam iso dayay nga kababalin ni sugador agawag di mo nga nagbanugan di mo nga naglingitan itaya daytoy tagawag tamadaanak hay dayay tinagdakes nga galad di mo naglingitan kaya mo nga umadon di kukwamon datan kababalin kaya nan nga lanjay tawid na di na naglingitan agawon na latan kaya napay nga natayen di amanan kasta no nagbalintay nga naameng ken naagom ken gamrod najalatan bukod tayon ay delikado narikot datoy nga kasasaad no kastoy daytoy ket taanyo ti langa dagiti adajay pambubuyaan no ada dagiti agonline sabong kada aghuiting kada agtutong-it kada agbibingko kita amjero pada kasla na simbeng nga madadakes nga kitahon manibrong tirupada wala mandurugas kaya da nga umagaw nagmaya di lang langana ngunon dati aglaala ko nga ginatang na dos na ilako ti 220 agasem da iskima ada sabi-sabadi kita amda kaabay mo kita amanda tarupa na dakes baka crash na kadata baka katamangan ti halo-halo ading ko na nanto madamdama nangarugi sa halo-halo. So dayta agom kinaagom kaya nanti tawid kaya nanti agnaar nga di na nagbannugan ken naglingitan ladawan tinaiwawa napukaw loser may kadwa biag ana barayuboy binusbus na amin gastos adi maumno ken di mauawatan gastos kada aglalaok nga birbirukan na kadagiti pagganasan awan ti serbikan kais-iskan dagiti pambanag. Proverbio 21:17 ti gastos iti arak ken bangbanglo dinto pulos bumaknang daytan bangbanglo arak lipstick pagpaardiod ay so amin ti paggagastuan na peya ito namatay ka, dumagakan tumulaang, bumuyok kan tumulaang, namatay gastos ti pugsit, bangbanglo, mainom, ang gastos ti awan ti kaisiskan, ito kan kita aywan banking na barayuboy, na ugaw nga panagbiag, awan iti disiplina na, sinyal manan ti loser, dayta na iwawa, na pukaw. May kalo agtotopatop ti malas ti biag na agsisilpo kinadaksanggasat sumilpon tuman ti kinadaksanggasat nakabadek ti lansa sa pinatupakan ti nyug apapeng sa paladilong parti bisiklita agasam sa pala kinagat ti aso idi natulid agasam ya agtotopatop kuma sa palaga madaliteg na agasam da jay kuma ada pagam kanser na agsaksakit di awanti dalem na sa pay awang kwartana sa hang penga namigat di pay nagkapi agtutupatup sa pay awan asyawan na 73 tawunan agasem urayan na nga kanayon nga kompleto na ti misa aginaldo tanong makasarak kumaasawa na agtutupatup ti malas na agasem
Ay sudaitan, tata pagsisilpon na malasa nga nagbiag kung kongkonanan, so dakes na iwawa, loser. May kapat, agtutupatop nga bagyo, ti panagbiag na, nagupad nga relasyon, kanayon nga da sakit tinakam na, ununag na, puro rorod, pungtot, sakit tinakam, kanayon nga kaya natagibales, nagdaras nga may tilab, amin nga panakigayom na, aming nga relasyon na, napugsa nga relasyon na kinibaka na, napugsa nga relasyon na tiyanak na, napugsa nga relasyon na ti gayom na, napugsa nga relasyon na ti kakabagyan na, napugsat, napunno, nagtutupatop abagyo, iti panagbiag na. Kaya tila tatikit kitain na, nyakadpay, hana magkitkitan, dagiti pagkurangan na, puro amin dakes, dayay, pugsat. May kalima, awanti talna, kentalinaay, ti panagbiag na. Agsukat-sukat, ti pangganan na, agsukat-sukat, ti jowa na, agsukat-sukat, ti relihiyon na, agsukat-sukat, ti utek na, agbaliw-baliw, ay pima na niya datan, agsukat, awantal na. Itatak, agminminas, intunubigat, aglalako ti bibingka, idi may kaalo, karpintiro, idi may kapat, mga lap, idi may agsukat-sukat, every law, awantal na. Idi kuan Sabatista, idi kuan born again, idi kuan saksi, idi kuan katoliko, idi kuan Anglican, idi kuan na panda na aming nga relihiyon. Hana makataltal na tibiyag na. Diyos ko, anya nga pukaw daytan, napukawan alawaaw, napukaw. Adala tayo nakabutbuteng, may kanam. Ati may kanam ke pagbubuungan na dyan kaadana. No na italaungan, handamin makatalnan. Siput ka, Ito no pimanawan, haya po, bangar, awanan. Najay, siputam, nukas jay ka. Ngano adda ka, di jay talaong ka, agner-nervyos da amin kan madanda na ganda. Ngami di awang ka, nabang aranda. Kasjay manan ti loser at anya nga ron usto aming nga ibagana dilawan namin nga makita na iso na lang nga kanayon ti usto ay kadelikado di kad pay aming nga tattauhan dagtagtagari kasi siriba na ribrib daytan delikado dayta nga loser siputan tayo amangan no kasjay tayo ngano adda tayon ka nagtalnada aminan mabutbuteng da aminan nginton awan tayo nabangaran da amin ka nagagarakgak dan naragsaadan tawan tayo may kapito ay dayto itinakam amak ti may nga loser, ti may nga naiwawa, ada kanser na, ti di mapmapnek. Kanser, ada kanser na, ada sakit na, di nga mapmapnek. Oray no aramidem, amin, hana mapnek. Obra na ki di, kanayon nga gikumkumpirar, kanayon nga kumcomplain, kanayon nga agdildilaw, kanayon nga makibalbalubal. Piman. Chronic emotional cancer of discontentment. Always comparing, complaining, criticizing, competing. Pima na competis. Ubranan tagdildilaw. Super maritis. Ubranan ti agkum-complain. Diyos ko, niya nga panakaiwawa. Pito, nga kita ti loser. Kita antayon tanon na iwawa tayon. Agsubli tayo iti ama. Urayon na tayo. Padaanan na tayo. No napukaw tayo, agsubli tayo, makikapya tayo, agbabawi tayo, agpakawan tayo, irusat tayo, irugi tayo, tinapabaro, nga panagbiag tayo nga na Kristyanuan, agbalbaliw, agbabawi tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak mat kan Jesu-Kristo, abugbugtong nga anak na kan apo tayo, at timmao iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay ket na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlungal daw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agkapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsik met ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol katadan tumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Italag tayo iti ama nagayat ken manangasi dagiti dawdawat tayo.
Agsublitay ken kuana, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Apo, Agpaay iti simbaan, ken dagiti mangiturturong ken kuana. Ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti baet ti krisis, tina espirituan a panagbiag, agtalina edda kuma a pagtuladan, tina kristyanuan a panagkaykaysa. Kumararag tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti agugubat a nasyon, tribu ken puli, tapno babaen ken Kristo, maornos da kuma ti anyaman a pagigidyatan da a mamataod iti panagsusupyat. Kumararag tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti nasaya-saya a pamilya, gapu iti imon, gura ken saan a panagkikinaawatan, tapno mariknada kuma ti mangted ayat ken mangpaimbag a bileg ti panagkikinaawatan nga inyet nagmetlaeng ni Kristo. Kumararag tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti tattao a nagameran ti kinapalangguad, ti panaglalangenda, tapno ikagumaan da a pasublien ti dati a kapya, ken ornos da babaen iti panangbigbig da, ti kaadda ni Kristo iti baet da. Kumararag tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kada tayo amin, tapno makipagbiag tayo, kas napudno a Kristyano, babaen ti panangpakawan, ken panangpasubli tayo, kadagiti agbabawi a kakabsat ti gimong tayo. Kumararag tayo. Apo, pakawanan na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Amakas iti si bababawi, a panagsubli ti nabaruyuboy nga anak, iti amana, awatem kad dagiti napakumbaba adaw dawat mi, dagusem nga bendisyonan ida, gapu kan Kristo nga Apo mi. Amin, o Apo, nga insagot mo, namay ken kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagiti dahaton tayo, makaayayo, iti Diyos Ama, ama nakabalin. Amin. Apo siraragsak kami amang iroknoy kadagiti adaton, agubuayan ti panakaisalakan mi. Aramidam kadita ipapuso mi, ti mangipateg kadakwada, ket kas na matapatauden da ti panakaisalakan ti lubong, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo.
Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Puno unay, amay karikat rumbang, anong mi kat pakaisarakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo gandisog, yaman kami kan kaapo, na santuan nga ma, manakabalin amin katagnanay na Diyos, gabugan Kristo nga apo mi, tani Kristo kabayatan, tiyo patapulong aldaw, sana nangan iti anyaman na taraon na indagaan. Kat babaan na di panagayuno na pinasanto na dagiti panaganong mi iti Kwaresma. Nupay kasta babaan na di panangabak na kadagiti amin na sikap ti demonyo, insuro na ti panang parmag mi ti sabidong ti kinadakes. Iti kasta itinimbaganakam rambakan mi ti misteryo ti ilalasat na ken patay, ket dimanon iti panagungar. Tapno iti kamaudianan na mairanod kam tumat iti agnanan a gloria ti panagungar. Makidanggay kam kadagiti anghel ti langit. Ikantami timno ti panakaidaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, idi pa kay daydayawa. Husana, iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abig ka a kinasanto, sikat igubwayan ti amin a kinasanto, kat may kari aday dayawan da ka, dagiti amin a parswam, gabugan na Jesucristo nga anak mo kat Apo mi, babaan ti panagabalin ti Espiritu Santo, biyagam kan pasantuam, dagiti amin nga da, kadi mo sardayan ti maurnong iti iling agpaay ken ka. Iti kasta manipod iti lelegakan ti initagingga iti lelen kan na maidaton itinagan mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kami nga rod ken kaapo ta babaan ti bilag ti Espiritu Santo. Pasantum kad dagiti adaton nga ruknumikan ka tapno makonsagrarda ket pagbalanum ida abagi kandara ni Jesucristo nga anak mo ket Apo mi anagbalin nangibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Tay tiday di rabi a panagayawat na matay nangala iti tinapay nagyaman ken ka binindisyonan na pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastama da kalpasan, di pa ng rabida ng ala iti kalis, nagyaman manin ken ka, binindisyonan na sana inted, kadagiti disipulos na, kat kinunana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti barokan, agnanayan atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, kan iti do atat tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol. Aramirin nyo daytoy, apangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo agingga iti yaay mo. Itangarod Apo ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo. Tinagloryan na panagungar na ken yuulinat sa dilangit. Ket kabayatan ti panangururay mi ti maudi ayay na idaton mi apagyaman ken ka daytoy si bibiyag ken na santuan a sakripisyo. Kita Apo daytoy idaton ti iglesyam iti panakabigbig mo ada ito iti sakripisyo kinayat mo ang mangikapya kadakam ken ka ipaay mo kadi adakam amataraunan iti bagi kandara ti anak mo mapno kam iti nasantuan nga espiritu na kiragbalin kam amaymay sa bagi ken espiritu iti sidong ni Kristo pagbalinan na kam kuma ni Kristo amaymay sa adaton nga agpaay ken ka ket pakiragpaten na kam iti kinagasat nga ipatawid mo
ket makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat nga usay nga esposo na, dagiti nagasat nga apostol ken sa santo, ken amin na sa santo, ti panangidaw-dawat da kada kami ken kanamnamaan mi asiratalek, ti agsarday apan nakatulong mi. Dawatan mi Apo tada ti sakripisyo at taudan ti panakaisalakan ti sangalubungan, pasing kadan na ti pamati ken ayat ti iglesia amadama ngagdalyasat ditoy daga. Pasing kadam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong obispo mi ken amin a nga obispo kan papadi ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam. Dengga masiayat ti karkarag ti familia makinayat mo agigimong ditoy saklang mo. Amaan na dungo ipaay mo ti panangasim iti aming anak mo na isaya-saya ti sa di naman na diso ti daga ket pagkaykaysami da. Ikakaasim met dagiti kakabsat mi nga natayen ken amin a nakapudno ken kaket pimusayan diti abiyag. Ipaay mo nga ayat, awatom ida iti pagariam, anam namaan mi apakay tipunan minto, kan pakairamnudan minto iti agnanayon a gloriam, gabuken Kristo nga apo mi apangigapo mamangted, iti amin nga imbag, kada kami. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi kan kaman nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw kan gloria, ti agnanayon nga awan ti inggana. Kas maysa a familia, awagan tay ti Dios kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariam matungpal kuma, tinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanemet ti utang mi akasmet, pamakawan mi ti utang dagiti makautang kada kami, di nakamet baybayan nga umanuguti sulisog ket isalakan nakamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan itdem asiayat tagapiam kada kami babaan ti tulong taasim mailisikam ko may tibasol ket may kanawa kami ti amin ariribok kabayatan nga urayan mi tinamnamaan mi a kinagasat tiya ay ni Jesucristo aning isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon adim tu agsarday. Apo Jesus, kinunam kada kita apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gabukan niyak tited ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitam no dagiti pamati ti iglesyam. Kada sumayan nurot iti pagayatami pay mo asi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari tegnan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanain kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Ti kapya. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios amangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karingo may kakaniyak kamiti may salas sa mapaimbagton to'y kararwa.
Humay kuman ni kamang, O Diyos ko. Agparinto mang tayo, laluan tayo ti kararag para iti panagbubutos. Agkararag tayo pa iti umaya panagbubutos nasyonal kan lokal tapno mayan ninaw ko matinakam ti Apo. Amang tartarabay ti turungan kan pagimbagan dagiti amin na pagilian. Tunggal kararag ko na tayo, Apo ikanawa na kam kadi. Manipod iti panakapilit as sumurot pamutbutang kinaranggas kan terorismo.
Manipod iti kinaulbod panangalilaw ken panangbalikog iti kinapudno. Manipod iti panagpasuksok panagkunnibar ken panagsaor. Manipod iti irurukma kadagiti mga manangalilaw ken isusurot iti bulusek a panirigan. Manipod pamutbuteng panangkigtot ken balinswag a panagsasao. Kumararag tayo asang kamay sa Apo denggan nakam kadi. Tapno agsadag kamilaang iti konsensyami kas pamunganayan ken kangrunaan na pagrukudan. Tapno ti sapasa papagimbagan ti pangpangrunami at tarigagayan agun uden. Tapno maraem kumati na intawan na kinatanok ti agnanayon at tarigagay mi. Tapno may pangpangruna akan kanayon dagiti na panglaw ken nakapsu. Tapno sana mabaybayan ti panakataripato ti sanga parasuaan. Tapno tarabayan ti gagem ti panagtutunos ti dalan ngagturong iti kapya ken panagduras. Tapno ti pudno panagbuteng iti Dios ken panaget iti tao ti tarigagayan dagiti agpabutos ken agakem iti publiko. Kumararag tayo. Pastor, ti amin na kararwa, mangisalakan, ti amin na pagilian, sagot mo kada kami ti biag politika. May sa abokasyon ti panagserbi ti pada at tao, ken awis iti panagdakkel iti kinasanto. Idalan mo ti biag politika, tasika ti tarabay mi. Sapay kumata ti panakidangadang mi ti politika, agpaay kadagiti kandidato, ken botante, kadagserbi apakay dayawan kay ayaten mi anagan mo, tutulungan na kaming agdakkel iti kinasanto, ti agnanayon ngawan inggana. Amen. Mangibaon ka Apo. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong, silawam kadmat dagiti puspuso mi babaan ti ranyag ti grasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon ti mang pampanunot kadagiti makayayo ti dayag mo, ken tapno na impasnekan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo. Umuna-unay ti meeting dagiti dadaulo pastoral itamalam iti alauna. Makikaysa tayo, idawdawatan tayo na po Eril kasangay na into no bigat. Adami sa pagyaman iti alas 10. Ti binulan na panagdaydayaw kiti tinasanto na sakramento sa nga parokyaan inuran oras manipod malpas ti misa ti alas 6 ti sardam umunang nga Sabado ti bulan intuno Abril 2. Dagiti amin nga sisa maipalpalagip latta ti sangkasisaan nga dalan ti krus tunggal Biyernes. Diti parokya tunggal malam ti Domingo ken ti amin nga barbarangay. Malaksid dagiti umay mangidaulo ditoy. Tatamalam 3:30 to may mangidaulo, malpas nga tati pastoral assembly, mabalin nga iti alas 4:30, Bugbuga, Amaraw, Turod, Kalawaan, Baksayan, Villa Laurencia, Lalong, ken Fermin kan San Pedro. Ti Cruz ti Ubileyo addan dijay Turod, Tangalawas, dijay Turod kan ijay Baksayan ti Papananda. Agkalaysan ni Ariel Apusan nga taga-Pidpid, ikalaysan ni Remy Ragunton nga taga-Bugbuga intuno 8 ti Abril, ni Jason Raboy ikalaysan ni Tisay ni Maria Concepcion intuno 28 ti Abril. Maawis kayo, amin. Ni Nixon Alcantara nga taga-Kandon asawaan na ni Annalyn ikalaysan intuno 30 ti Abril. Pimusay ti Diyos talawad na nga ni Norma Ruiz, taga Mambog, maitabon, intuno, 29 ti Marso. Ni Mary Anantolin, nga taga Lasod, maitabon, intuno, 30 ti Marso. Ni Reynaldo Alagaw, taga Mambog, maitabon, intuno, Abril 1. Idawdawatan tayo, ti kararwa, dagitoy nga pimusay nga kakabsat tayo. Urayon nyo nga makarwarak, sa kayo agkuting nga rumwar, malaksid dagiti makaibiblen umunada tatan oray nyo pa nga makarwar ti Apo Padi sa kay rumor tadi ti agdudupudop di ruangan ken nagkanta tayo nga pananglipas iti misa napnuan puso iruknoy tayo dayta nga panagkanta paset paylaan ti misa tayo. Lamadaydayo ti Apo nakaradkad kay kumadig iti mismisa ti barbarangay ket adda wagas gundaway nga agkumpisar tayo kagumaan tayo ta iti dati nga Kwaresma makakumpisar tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo
Ti pamindisyon ti managkabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. May dato ng ti misa intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Orayan niyo nga makarwarak sa kayunto agkuti nga rumwar. Kantatay amin. Mangisalakan, Kristo Diyos, amin tila. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iuragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo.
ita ken itagnanayon. Amen.